n zik. Oui. Obligé. Axir fell-awen. Voilà. Atan nufa-d sin, sin-agi, voilà. Ah, ouais. Amek akka, Suri? Tenniḍ tesɛiḍ rebɛa yismawen neɣ tlata yismawen? Ah, isem n ṣṣeḥ. Isem n ṣṣeḥ. Kasuri Muḥend. Kasuri Muḥend. La deuxième, la Amiruc, la troisième, d Kiki. Kiki. Ewa. D acu? Ma k-nɣer nekkni Kiki, ma tzeɛfeḍ wayeḍ. Jamais. Ah, ma s-nɣer Amiruc, jamais. Isem-iw d Amiruc, d Kiki, d Muḥend. Ah, bah, très bien. Acḥal i leɛmer-ik, i leɛnaya-k? Acḥal? Ad ifak ccher-agi 76. Allah ibarek. Kečč 76. Le 28 février, yuyo. Awa, trafic, trafic lekwaɣeḍ. Ih. Ha? Bac ad teffɣeḍ lantrit zik. Le 28 février. Ad aqeṣṣer, ad aqeṣṣer, ad aqeṣṣer. Cwiya ḥbibi, attan 28. Alhamdulillah. En 37. Ini-d kan, Yennayer, amek i s-id-tecfiḍ zik? D acu? Yennayer, Yennayer, amek i s-id-tecfiḍ? Ah, zik, anda ẓriɣ, zik. Yeɛni, wellah, mi ttaɣeḍ lerwuṭ i ẓriɣ, ma cfiɣ akk acu ixeddmen, d acu. Imi ara k-id-inin Cacnaq. I leɛmer ma ukiɣ-d yeskeṛ. Wet kan, wet kan. Asmi teɛya lmacqa, teɛya lmacqa, lḥemdullah. Tura dayen tḥebseḍ. Yeskeṛ, bien. Très bien. Ini-yi-d kan, tselleḍ Cacnaq i d-qqaren akkagi? Ha? Cacnaq. Tessneḍ Cacnaq neɣ xaṭi? Yiwen n Ferɛun d aqbayli. Yiwen n Ferɛun d aqbayli zik. Issiɣ akk iḥukac ur mehbul. D amehbul. Wellah, mi ttuli ssneɣ taqbaylit. Aya zik ssneɣ akk. Zik s trumit kan i theddreḍ. Ur nsiɣ ara tarumit. Amek i theddreḍ? Yernu tamurt irumiyen i d-kkreɣ. Amek i theddreḍ ihi? Eba, heddreɣ kan akka. Voilà. Meqqar tura meqqar d-isɛeddi la cassette akka. Ah, la, la, akka s wakken i. Tura anda yebɣa, yeɛni, ad iruḥ, ad iruḥ, ad iruḥ, ma ixedder ad iruḥ. La part iruḥ, ad iruḥ ad sɛeddi Kiki. Kiki, akked Ɛmiruc, Kiki d Ɛmiruc. Ɛmiruc, Allah yerḥem. Allah yerḥem. La, si deg wass, wa yerḥem Rebbi. La, asma-yi d Ɛmiruc. D Ɛmiruc, Allah yerḥem. Yerḥem Rebbi. La, ass kan yeffeɣ s amada, ass kan yehwa. Ur teffeɣ ara. Rruẓ-ma, iqwan ara am nekk, wa ma wellah ur testaqel. Wellah ma ttergigiɣ, ttergigiɣ ma nxeṣṣer. Tettagadeḍ? Ma walaɣ aɛsekriw, ad ihila, ttergigiɣ, ma nɛerf anda ara rewleɣ. Ma walaɣ, ad ruḥeɣ ad mjahed, ad mjahed, ad walaɣ aɛsekriw, ad ihila, xemmeḍ labiskal, nekk ad ḍeggeɣ tamuḥend ad rewleɣ. Lḥemdullah, immut. U malgré ça, tettaɣeḍ apansyu, neɣ xaṭi? Lḥemdullah. Meskin, yerḍan bas, bas, ferḥan. Ini-ak ma tettaṛwiḥ i yemjuhal. Asmi k-wwin-ak ɣer l'ambas. Ah, wagi n yemjuhal, amek, ulac. Acu n ssebba i ulac? Asmi ɛemreɣ lkaɣeḍ-nni, i s-ddreɣ attestation wid k-yesselyen. Yesselyen imjuhal. Safi, safi, ula ḥedd. La, la, la. Wacu d ccahada? Ma ɛedda berkan. La, yeɛfu Rebbi. Akka i d-yenna. Yella d muleḥ d attestation, jamais teqbil. Asmi gguman qbil, d tidet akka i d-yenna, tella. Tella. Maɛlic, ṣaḥ, wigi n Fransa. I Fransa tettmektayeḍ Sidna, xaṭi? Devise-nni-inek, Fransa, ma tettmektayeḍ. Ma tettmektayeḍ-d Fransa. Fransa? Ma tettmektayeḍ-tt-id. Zik ttwaliɣ. Ma tettxemmimeḍ fell-as, ay aḍeggar-tt-id i leɛqel-ik. Tura. Fransa. Fransa. Ma Fransa, tura sriɣ akk Fransa. Voilà, ur tt-tessin ara akk, dayen. Tamurt-ik i k-iɛeǧben tura. Ah, ad aɣ-axri Fransa, ɣir ɛemṛet ur d-ukiɣ isekṛen. Isekṛen, baba-s mi d-iwweḍ anida. Wellah, i ɛemṛet, ad xedmeɣ depuis 61, i ɛemṛet ma walaɣ iṭij. Yemma ddiɛwet neɣ i ccwala. Armi d asmi d-kkiɣ Fransa. Asmi d-tkecmeḍ ar dakini? Armi 61. Tḥebseḍ kullec. Yuɣal yeccan. I lweqt i d-teqqleḍ ar dakini? I lweqt i d-tuɣaleḍ. I lweqt i d-tuɣaleḍ. I lweqt i d-tuɣaleḍ. I lweqt i d-teqqleḍ ar da. Ah, 79. Ah, mazal. Tettaɣeḍ tura? Ah, tura ttaɣeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ n Butefliqa, ciṭuḥ n De Gaulle. C'est bon. Voilà.